Аслӑ ӑрурисен финанс пӗлӗвне ӳстермелле. Ваттисем укҫа-тенкӗпе тӗрӗс усӑ курма пӗлеҫҫӗ пек туйӑнать. Анчах та вӗсем ултавҫӑсен аллине час-час лекнӗ тӗслӗхсем ҫакна хирӗҫлеҫҫӗ. Ҫавна май тивӗҫлӗ канурисен финанс пӗлӗвне ӳстерме республикӑри вулавӑшсенче вӗрентӳ урокӗсем иртеҫҫӗ. Паян финанс енӗпе ытларах пӗлни никама та чӑрмантармасть. Ҫакӑ ҫынна укҫа-тенке перекетлеме тата ҫӗршыв экономикин уйрӑм енӗсене ӑнланма май парать. Ватӑ ҫынсенчен чылайӑшӗ кредит карттисемпе усӑ курма пӗлмеҫҫӗ. Коммуналлӑ пулӑшусемшӗн те почтӑра тӳлеҫҫӗ. Мобильлӗ банк пирки вара вӗсем илтмен те. Хӑш-пӗр ватӑ мӑнукӗ пулӑшнипе усӑ курать-ха. Аслӑ ӑрурисене финанс пӗлӗвне ӳстерме тӑванӗсем ҫеҫ пулӑшмаҫҫӗ. Наци вулавӑшӗнче ку енӗпе тивӗҫлӗ канурисене ятарласа вӗрентеҫҫӗ. Хальлӗхе вӗсем компьютер ӑсталӑхне ӑша хываҫҫӗ, интернет уҫлӑхне тухма вӗренеҫҫӗ. На ближайшие три месяца Финанс пӗлӗвне ӳстерессипе ҫитес виҫӗ уйӑх валли виҫӗ тема суйланӑ. Чи малтанах финанс хӑрушсӑрлӑхӗ пирки каласа парӑпӑр, ултавҫӑсенчен сыхланма вӗрентӗпӗр. Финанс пирамидисене тӳрех тупса палӑртма тата туянакансен прависене хӳтӗлессипе уроксем ирттерӗпӗр. Финанс пӗлӗвӗн шкулӗн тӗллевӗ, ваттисене укҫа-тенкӗ ҫаврӑнӑшӗ пирки каласа парасси, кулленхи ыйтусене татса пама пулӑшасси, ӗмӗт-шухӑша пурнӑҫа кӗртмешкӗн ятарлӑ меслетпе паллаштарасси. Унта ҫавӑн пекех нухратпа кашни кун нумай тӑкакламасӑр усӑ курма вӗрентеҫҫӗ. Финанс пӗлӗвне ӳстермелли урок авӑн уйӑхӗн 29-мӗшӗнче иртет. Унта аслӑ ӑрури пур ҫын та хутшӑнма пултарать. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Екатерина Никитко, Юрий Марков.